videos kaselam abang ingtontedet nangji lalo. Lasi ahok lo neli pini nangtum pen kachethan dam alam ke lahelo. Ahok neli sitame kangtonkok pen ajok non te neli channel kelang vangvedetlo. Subscriber ke suri throksi an ke lelo bon. Seta kelang aphai abang ke bang krepho bang ingkoi bang thomkep phlikep jo lapu-an vet, laso pen arlusin edet. Oh, aphrangsi neli channel kelangver arat do-an aphan neli ning aklong pen kardom chipilo, kardom. To pini tang pini abak nanglitum pen chingki chethan dam thulo nang non abang ke. Nanglitum pen pini kachethan damji alam abang ke lalo, subscriber do sita kopi apotsi kelang aphai avedet. Labangso alam aphuthaksi nangtum pen chethan damji aphan neli ning hanglo. Ahok ilitum chematha tahai subscriber do sita kopi apotsi kelang aphai avedet, kopi apotsi kelang aphai jumaret lalo. Lasi laso aphuthaksi nanglitum pen pini abang ke chethan dam nang. To tangte ilitum pader ningnilo, chethan dam philo nang. Lasi kechengsi subscriber le do sitame kopi apotsi kelang aphai avedet pulo tangte nangli keklem ingtonkok ma? Nangli klem klemlo sitame isi hini upload lo amat upload ledet ma? Upload bom ahut nangliphan kelang aphai dolo, sita aphi nangkangton pen ajok nangli channel kelang abang, bate nangli channel abang lapusonsi pu aber vangbomlo, lapen ha aber si anang dokok apotsi nangli channel rat atum angno theklongledetlo. La apotsi nangli upload vervedet apotsi kelang aphai kijum, laso abang ning chibinon. Lapen hini abang ke lalo, nangli upload verve ba thap verve, laso pen ajok ba keklem kangtonkok ajoksi lapuson plang nanglo lalo, hini abang isi hini lalo. Lasi neli kipudamji pu abang ke ilitum ajat ason tame klem nangpo sita ingtontedet nangji. Lasi laso kangtonkok pen ajoksi nangli channel, nangli subscriber abang ke 10K bak leroklo, sita kelang aphai ke bang kep bang ingkoi bang krepho ba bang thomkep bang pharo hini kethom ason vet. Laso nangman nangkoklo. Atheke nangli ke-upload verve ketha lam arjan ketha verve pen ajoksi ha aber nangsunbom nangsunbomsi aber sunchoklo, binkuklo, theklongledetlo. Lasi neli pudamji abang ke lalo. Lapen lam arjan aputhak neli asap pu than nang ingtungpo, itum lam arjan kethap hedi, mane itum kethap monit atum aning nangdok meme, halabangso lam arjan si thap nangji. Neli patumi het, ma patumi dik het lason kadokave lason alam arjan ta ningjever, itum video lam arjan abang mesen nangji. Mane monit aphan aning parong thek nangji. Halahai alam arjan itum thap nangji. Lalo putangte itum subscriber le suri kep vet sitame kelang aphai ke lakh isi abat langdet tahai. Jo lasi itum ajat ahin sitame itum kechengsi abang ke lalo itum keklem abang ington nangne. Lapen oh, ne keklem ke lapu pinak le nephan nangkelang amonit si avedet le pura nangli kangtonkok nangji alam ave. Lapen nangphan comment nangkepidun kalili kalanglang tahai sita hala ta nangning chepoiponri, nangning chepatheponnon, nangkepekengdunlo pu la laso ning kethe pen dora videos kaselam abang ingtontedet nangji lalo. Lasi ahok lo neli pini nangtum pen kachethan dam alam ke lahelo. Ahok neli sitame kangtonkok pen ajok non te neli channel kelang vangvedetlo. Subscriber ke suri throksi an ke lelo bon. Sita kelang aphai abang ke bang krepho bang ingkoi bang thomkep phlikep jo lapu-an vet, laso pen arlusin edet. Pi apotlo te ke kangtonkok apotlo. Si methang chechinilo. Sita non pen anbar abang ke neli abang ke ingtonte nangphan nangchethanponbompo. Lapen nangphan kapachini nangji akenangsot alam an sitame neli un-an nangkapachiniji aphansi bor-iponbompo. Puvoiphit sitame neli methang ning kehang kali. Nanglitum nanglangpipe, nanglitum nang-share pipe, nanglitum nangpachethangpipe pulotangte kosonlo ne karlu unpo. Lasi nangtum aphan ning chethepik, kaiketa neli channel kelangver arat la jumhek abangphu pen nangkelang sitame neli ning sampiklo, neli mornisi arluji pu ning kethe do pen kroithiplo. To, ante itum lapu-an chethan dam pen itum pini abang ke topic abang ke pijutkok nang. Lasi ilitum ning binangne subscriber le do ta viewers avedet kopi apot ma pu alamthe abang neli klardak o-e tahai sitame neli un-an kepaklar pen ning kamatha alam si nangtum aphan nangthanponlo. Lasi pini lam arjan abang kachingki kachethan nangtum pen kachingki kachethan long mate alam aputhak abang lapu-an si kangton-iklo. Kardom.